ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 14 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯁꯣꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯦꯃꯥ, ꯁꯅꯥꯅꯨ, ꯏꯆꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ, ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯒꯅꯤ? ꯅꯆꯜꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯈꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯐꯥꯎꯗꯗꯤ ꯌꯧꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯨꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕꯤꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯁꯨꯛꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ? ꯋꯥꯔꯕꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ." ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅꯕꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ." ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ, ꯎꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯣꯜꯁꯨ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯣꯜ ꯃꯥꯏꯕꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤ꯫ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯄꯨꯃꯥꯏꯕ." ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯊꯟꯇ, "ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅꯀꯣ, ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦꯕ." ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ." ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯣꯏꯅꯒ ꯆꯠꯄꯒ ꯐꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣ." ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯅ, ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯇꯞꯅ, "ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤ." "ꯀꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ?" "ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯅ ꯂꯩꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ." "ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯇꯨꯝꯗꯕꯁꯤꯗ ꯐꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ." "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ. ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯀꯪꯂꯩ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ." "ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗꯅ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ?" "ꯇꯨꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ." ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ,
Yetlom oiromda cheptuna amuk leiri mathanta. Ningthou oibasidi phana waba janida. Haugatningba matamdasu hekta haugatpa yadaba. Tumningba matamdasu hekta tumba yadaba. Yambung khoina oibadadi phana nungaidaba ningmani. As wai. Chaningba amatasu phongna hekta chaba yadaba. Yamna wakraba thabaknida. Oiramdabanabu hena pharamba jani. Pakasana phamung aduda phana kuina phawada wakhal khanduna adum marai thoklei. Nungdrin amuksu changlaktuna. Iningthau, matamse am thengkhre. Amta lengkhat piu gadobage. Paka handak amukti sauningba phawrei. Paka saurapna. Hoini nongdrin. Haugatlage hairamaktada hanjin kauribasibu. Nangbu ai tumba haugatpa senanaba thamba miraba. Nasagi nathaudo migi thabaktane karigi khuthinjalin. Aibu kharakina chalo. Natrabadine afaba oiroi. Iningthau, ipuna yakairol sakpa loiraba phawbada iningthauna lengkhat piraktaba aduda nanaibu yengnuchu haina changjarakpani. Nanai matung tawjararoi. Pakasana tapna mathanda sonjai. Kari yakairol sakpa loikraba. Aina kari matada haudribasina karigi. Adu kuina phamanga si sakpabu aibu. Pakasana makok adu goro khotuna ngai hagli. Ngarang ahing kangla yumthong khuding thongna chatpa aduda waduna tawriba oin. Kari sunung sa thibirunu da iningthau. Chum. Ai ngarang yamna wakre. Pare. Haugalage nongdre. Pakasana handak mukti haugata yadraduna tanna haugatli. Pakasana hakchang sengtoktuna sana tangbal phamkhre. Nongdral ngaihak leiraga amuk changlai aduga. Iningthau, hakchang su sengdokpirabanina thabak makha amu chathanaba. Pakasana tanna hakama malauna chanduna. Haujiku aibu tampak yumkumbu taribro. Othoknasu tankreda. Natte nongdre. Nakhoina adu mathibadi mayadabra haiwani. Karisu kaijade. Adubu ngarang iningthau yauna komluraba ayambasu loisinkre. Bisnupurom thangba maikei khakta ngai. Ayambasu natabani. Iningthau yahonjaningba. Nongdren, ai ngamaroi. Nakhoi adu mathiruro. Ai hakchang ase yamna chokthabagum taw. Ngasidi ai ihei hainingde. Mangda ima ibemasu urame. Nongdren nokfet tawna. Thoina khanbirunu da iningthau maku mangni haina khandokpi. Kuigadabusu nate. Ngak lengthoklurasi lam yengba oina. Mamanglom thangba sarukti mi thaduna thihalase iningthau yawbirono. Ngarang yawraga ngasi amu yawdaba haibadu. Praja miyamgi mangda phajadaba haibadu mathokani. Mayamnaga ningkok ngangnare. Hoi chatpa haibaduni. Adumna hairabadi chalo. Dolairen singda thaurang tawro haina mukta hairuchu. Phagani ningthau. Nongdren thokibaga pakasana oithangba pambo madu mafam khangda chonglei. Nongdren thawai midu chupsinduna. Kari thokadoribba janoni. Pambomsina asuk yamna chonglibasina. Wakhalsina karisu asuk tayangta soiriba. Aibu chattabana phagadoribra. Nongdren thona changlaktuna. Iningthau thaurang pumba loijari lingthoklasi. Hoi. Pakasana ningjing mangjing dolai tongkhre. Nongdren sana thogal tawduna kangla sana thonglan thorakli. Kangla utramang aduda lairiba kangla sa adugi matonda kwak achauba ama tongduna pakasana romda onsinduna laktuna khonglai. Pakasana tawriba mataw aduda ningdol chonglai. Pakasana mayam aduda dolairen angta khamkho. Mayamdo leptuna kwak khongliba adomda yengduna laine. Nongdren pakasana da iningthau thoina khanjinbirunu matam moiduna khongjaribani. Nate nongdren. Aigi thamoi asisu karino akiba ma phawbugum thaw. Khongchat ase chattabana phagadaba mali. Kadaidagi chatlage haina thoraknaba asidabu amuk hanjinba haunadi. Karisu laitaba kwak macha amana iningthau thauna lingjel manghanba haunadi.
Leibak wari nananaba thabakni. Karibu thoklakadaba ngasigi numit asiba. Iningthau thoina wabiganu. Aikhoi khoi mayamsu yaujari. Horen angang adu phangduna iningthauna nungpakta langduna hatkani haibadugi oirambasu yai. Nongdrena yamandaduna pakasana mayam aduga thorakli. Kwak adudi makhoina chatkiba maikaidu tana duna laktana khongli. Sanako nong adu kwak adugi makolna pumnin nilli. Tolen hiplambadagi haugatuna sanathong aduda tapna yengduna. Hari hari. Kari matawna tawribaside. Ngasina kari amuk thoklagaba. Nongma kangdida leibak ase. Ha nongdamba nangi kumhai asi kari numitta loigadaba. Tolen kari thoklagadaba haina ningdon chongduna lay. Mabuk ningda mawon khanjay. Ahal matamga oisilagli. Nongmagi pakagi miwat minaina hingduna lay ningba phauraktre. Loyumba asum leptana lakpana moirang lamdam lamnungsi loktak lairimbigi masaikol malem sinba thungna phauriba loktak mapal yaurakli. Loyumba loktak patki namiba nungshitna yaibada haukiba wari kaya ama mathang ningsinglai. Pad asigi mayai magtadani nuja pakhang anina nungsi ichik langduna hairang lairang jinminna khiba. Loyumba magi sana mitam khiba. Pad asigi mapal magtadani sagol thaktagi loyumbagi nungsi thoibi thangthakhiba. Loyumba pad adugi akoibadu mamit ira chenduna koina thongna mitna uba makhai yenglai. Loyumba mathanta. Loyumbagi sana nangi loyumba lai. Waraga nungsi thoibi mafam ase magtadani nang aina nungsi ichik langkhiba. Nongyai loyumbada manawi bungo chananaba tawrasi yumdo yawningmana isase leitadri. Nongyai loktak lairimbigi masaikol ase phajadra. Magi namiba nungsit ase ngahaktang yehenkhisi. Lamsang lakpagi awaba pumba magi masaikolda leiduna pothakisi ngaihakta. Sananu madi wa machet ama phawba ngangkhidrabani. Sananu loyumbagi oithangba nakan adomda tuminna mara leiraba misak amagumna lepli. Loyumba sananu da tapna hairei. Yengu sananu mafam ase phajadra. Lamdam asigi khwaidagi hena phajaba ingkraba mafam amani. Masina iraicha asibu malem sinba thungna saktaklibani. Sananu thamoigi awaba pumba phajinduna maisa puraba wahai tapna thoglai. Inge phajai hairiba pumba chumlamgani. Adubu maisa purabi thamoi asinadi loktak lairimbigi ayingba namiba nungshitna yaiduna nanaw aigi thamoidi ingthau haiba yadre. Ipap jelaba mapok asin asuk phajakraba ingkraba lamdam asida mikup amo phawba pothaduna leiba ngamloidawri. Sananu makha amuk taba ngamda higi kablai. Loyumba sananu gi maisa puraba wahaising adugi artra khangi. Loyumba sananu gi tarakliba mapidu taithokpiduna karigi kaplibano kapkano. Nahan makhai wana lakliba aikhoi khoi mayamna ningjarakliba ado thunglabadabani. Aigi iramdam lamnungsi asida kanagumbi nupi amagi mitki pi tahaloi aina. Kapkano kappa yade. Sananu loyumbagi mataw aduna hena kapninglai. Sananu loyumbagi matha aduda ngathaduna asuk nungsiba nangse mikup amakhakta ngaireko lamlanbi kanagi oikhigadaba. Lamdamsina sum naksilakpa khudingi nangna iphamdagi lapthokkibagum sum phauribasibu sibu kaigino Rajkumar. Asukuiba matamse ngasi aina khaliba wariba asumna nongmatasu ai wakhidi ai phaukhidi. Nangdi sanako nung yobaga pamjaba nushiba maga leikhigadabado aina karamna yengduda leiba ngamgani. Ngasidi aigi thamoise machet thana kaitharakbagum tawi. Loyumba sananugi wahangi pakum piba ngamde. Loyumba sananugi pina chotlaba maithong adu thangkatpiduna aina kappa yade hairamuktada karigi kaplibano. Kapkano nangdi kappa pakchade. Ingaw ngawna hainingbada haiba ngangba maduna henna pakche. Adugumba luraba wahangada amuk hangano.
Sananu kapli hausiksu jamjarabi maithong adu thangkatuna loyumbada munna yengduna makha tarai. Rajkumar, sana konung yobaga aibu nafamdagi lapna thambiganu ko. Nakoi anigi minai nupi oiribasu oizage. Nongbagi nangbu udana laibadi ai ngamoye. Nakoi ni ipamda piningba chairak ado ai harauna yajage. Aibu nafamdagi lapna thambiganu ko. Rajkumar, nangi lamhenbi Sananu se ngasidi maisa yamna langbagumna phawi. Asi hairaga Sananu loyumbabu chetna konsinduna hik kapcharai. Loyumba Sananu gi choina tariba samlang adu nanthabiduna. Nante Sananu, adumna haiganu. Karigi aina nangbu mirai rugani. Nangna aikhoi khwai thawai ase kalaktuna. Nushiraba iramdam ase yohalakpani. Horen sana kunung yoraga. Laibak miya mamangda nangbu ikai khumnaduna. Yaubu kanglu chalhanduna. Phamthol hapkani. Karigi aina nangbu mirai rugani. Nongyai Sananu gi khanbada mathanda nungaitaba phawjarai. Ish, karibu thoklakadaba. Ngai hakta ngai. Sananu, othokpani da nangi laibak ase. Wangol Sanana kamdauba. Asukui sibu mabu ngairam khikadra. Ngairam bathok. Horen kari amu. Manau ibungona kanagi damak lepa. Mayam adugi maraktagi amana amu. Manau ibungo yum yogadaba kita ngai. Yum hana amukda yokise. Mayamdu hongnaruba naidana amu khongsalakli sana konung tamna. Mukta tapna loyumba khoi lakpa ubada pakhatna changsilai aduga. Kadai laima angangdi. Selungba haugatbi. Ningthou khoi yoksilak auri. Selungba phingna haugatli selungba pakhatna. Dada kadai yora aurabage. Laphaudri se khara thuna tawsi. Asi hairaga laimagi makhutagi angangdu lauduna machinda phinna punsilai. Angang adusu mafam khangda kappa horai. Laima angang adugi mataw adu yengba ngamdana mamaya adu laithokduna kapli. Laima sum yengduna laiba ngamdraduna. Toklase asuk pikraba angang asida asumna tawbiba honadi. Kadai angang adu aingonda sinabiru. Hatlabasu hachakrasano imaicha. Mukta laimagi makhut adu phaduna. Madu yade laima. Angang asi hek thengna khibaga. Lemna kaidonungda tharu. Apokpa mama phawba hatpa ngamba ningthouни. Adubu asuk pikraba angang asida asumna tawbiba honadi. Horin karigumba asoi angam yaukrabadi kamdauba. Maduna kona khanase. Selungba chalo. Khara thuna pukro. Yausilakpana hanba tare. Laima kaptuna. Yaroi. Pukiba yaroi ye. Selungba isa piramo. Laima selungbagi makhong paiduna yali. Selungba chatpa ngamdaduna leptuna lay. Muktana laimagi makhut phaduna. Selungba chalo. Aina thokpa tawgi. Chalo. Yuksilakpana hankrani. Selungba angang adu makhong makhut machin punsinduna. Lai khuding amada haptuna. Phum marak aduda changki laima angang adubu yengna kappa sum helai. Mukta laima bu konsinduna. Laima se amukta tapthau. Tawribase pumnama. Hananaba ngaktani. Nangda nate. Aikhoisu angang asibu nungshiribani. Adubu nungshi haiduna konduna thambadi yaba nate. Se toklo. Nangna adumna kaptuna lairabadi laklibasing aduna chingnaba sum henakrani. Laima makhol thokna kaplambadudi tokre. Mitki pide leptre. Laima masada iliba phi aduna mamai mamit khumjinduna. Koyet yetuna makhutta long paiduna angang adugi manak tamna thoklai. Mukta masu makha mukta dana pat adugi ngami saduna masa masagi mathau tawduna lainakre. Selungbana padyaya aduda hi honduna lairibadu loyumbana uraduna. Nongyai ada hi holibasibu selungba natrane. Nongyai makut adu khanduna yengi selungba oiramba aduda. Mani da manawi bungo. Aduda aina ngaklibadi maitai lanmi ayamba lanfamda thawai thakraba ngakte. Selungbana mataw karamna. Adulari nongyai. Selungba se amukta ko. Nongyai khonjel wangna. Selungba somda amukta honjin biro o. Selungba jingnana lakliba mayam adu kanano haina yengi. Nongyai amukasu.
ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯕꯣꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯤꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯥꯗꯥ आदा उरिबसे मनाव इबुंगो खोई ओइरा माले अमुक्ता चलुसे मुक्ता हराउना करी हाइबा सेलुंबा मनाव इबुंगो लाक्ले हाइबा आदा लाक्लिबसे ओइरा माले दादा हाय सेलुंबा हि ममाई ले अखोइना ngaijरप नुमित अदो यौरक्लबनिने हे अनिदु थोना हि ममाई लेदुना मयामदुगी मनाक्तमना थौजिल्ली अनिदु हिदु मनाक यौदुना थौजिनबा नंगदे सेलुंबा लोइंबो उबदा ममित इरा चेन्ना चेनसिनदुना खुरुमदुना मनाव इबुंगो लोयुम्बा सेलुंबबु चिंखतपिदुना हौगुलु सेलुंबा मुक्तासु खुरुमलाई सेलुंबा मसादु निखिबना लयेंग इफाई फाइना फुंदी मरक अदुदा मखुत थिंदुना मनाव इबुंगो लोयुम्बा पिसुमनी सुक्तुना सेलुंबा कइनु सेंगना हायो वांगोल सना कइदौरे हायो मुक्ता लोयुम्बदा मनाव इबुंगो पुमनमक लोय पुमनमक मांग ताकले सना खुबम मनाव पका सनाना फमख्रे वांगोलसु मखा ताबा नंगदे लोयुम्बा थमोय अदु लैतापम खंगलक्ते लोयुम्बा मुक्तागी लेंजुम अदु पाइदुना हायो मुक्ता माना करी तवे हायो माना करी तौगे तंजा अदुदा नोंग्रेनगी हौरबा खोंजेल अदु निनबा हौरक्ले लैरिबा मयाम अदु इंगगगना ताने सेलुंबा मनाव इबुंगोदा मनाव इबुंगो चसी इबुंगोगी अंगांग करी अैगी अंगांग हाइबा सेलुंबा वांगोल अखोय अनिगी इचादी कदाइदा ले मनाव इबुंगो हिसे अमुक्ता हाना तोंबिरो लोयुम्बा खंथरुबा तौदना हि अदु तोंखतुना मखोय अनि चंगना हि अदु होनखी मयामदो करिनो हाइना इंगंगंगना लेपतुना लेहौरी नोंग्याय मुक्तादा मुक्ता कइनो तौरिबा मतवसिबो हायो अैंगोदा सेंगना हायो मनाव पका सनाना करमना खुबम फमखिबगे मुक्ता कपतुना इबुंगो नोंग्याय लेबाक असे हिंगहैद्रे कुहिरी वाना असुम मीगी मियोत मिनै खांगदुना हिंग सना कोनुंगसु कनामता लेखिद्रे इमा इबेमा सीजा वांगोल सेनो इपु मुक्ता थोकिबा पुंबा अमदा चिथादना लिरई नोंग्याय मखुत कुतुम सिंगदुना खांगी सेलुंबा फुंदी मरक अदुदा थुना थौजिनखिदुना अंगांग अदु पुथोरक्तुना मचिंदा मखोंदा पुल्लिबा सिंग अदु लौथोक्तुना अंगांग अदु पिरई मनाव इबुंगो अंगांग असे वांगोल सना अमदी इबुंगोगी अंगांगनी लोयुम्बा अंगांग अदुबु संगत्रिक येंगदुना करी मसिबु अैगी इचा हायो सेलुंबा करिगिनो अैगी इचाना मफम असिदा लैबदे अैगी वांगोलना मफम कदाइदा चटख्रे सेलुंबा मित्तगी पी तादुना मनाव इबुंगो ननाइना कबो हलक्नै नादुना लैरिगै नोंग्रेन अमदी मनाव पका सना अनि चंगदुना वांगोल अमदी सेनुबु सराक तमननबु होटनरकपदा वांगोल सना मादी सती धर्म ngaktuna madom thawai thajaki सेलुंबा ममित्तगी मपी तादुना पका सनाना करमना सना तांबल फमखिबा हौखिबा नुमित अदुदगी ngasi फावबुगी वारी पुंबा अमता चिथादना लोइना लिरई अंगांग अदु खोंजेल हौना कबलाई लोयुम्बा मिसना अनि अदुदगी चेंथरकपा मपीना मचानुपा अदुगी मसादा तुप तारई लोयुम्बा मचा अदुबु थांगतुना मफम खंगदा चुपलाई लोयुम्बा कपतुना वांगोल लोयुम्बगी सना नुशी थोबी करिगी एबु थादोक्तुना चटखिबनो करिगी एबु ngairमदबनो नंगी लोयुम्बा लाए नंबु मुक्तदी हलखोबा नंग तबु उनिंगदुना मफम असिदा थोंगलबने सना नुशी थोबी इचासिबु हुंदोक्तुना नंग करिगी चटखिबनो अैबु हलकपा ngairमगनी हाइरगा करिगी ngairमदबनो अै हले नंबु लुपागी लही चाइदुना अैना लौररगे नंग अैबु वरौरब्रो सना तंजा अदुदा नोंग्रेनगी खोंजेल सुसुम नक्सिलाई लोयुम्बा फुक हौगले अंगांग अदु सेलुंबदा पीदुना सेलुंबा सिपायो सेलुंबा अंगांग दु लौदुना नोंग्रेन खोइना लाक्लिबा माइकै अदोमदा लेपतुना येंगी लोयुम्बा मखा चिक्तुना पक्का सना ngasidi नंगी अरोइबा नुमित ओइरबने अतुक मिनुंगसी खंगदबा
ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯆꯣꯛ ꯃꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯈꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯝꯅ ꯍꯤ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯨ ꯇꯣꯡꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨꯃꯥꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯒꯗꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯃꯟꯕꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯌꯧꯕ ꯎꯔꯦ ꯄꯀꯥꯁꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯁꯪ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥꯝꯅꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯉꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯈꯣ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯂꯦꯞꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯃꯅꯤ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯐꯤꯡꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯏ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯌꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯏ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥꯅ ꯊꯧ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯧꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯄꯀꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯊꯧꯋꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯆꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯏ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯍꯟꯖꯔꯝꯂꯒꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯧ ꯊꯥꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯝꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯈꯥꯝꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯥꯇꯕꯨ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯛꯈꯥꯝ ꯈꯥꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ
Manao ibungodo amukta hatokbikro. Aikoi magi miot minaida khangba ngamdaba kuirabani. Aikoina waraklibase. Ngasigi numit asitabuni. Kanglei miyamna wana ngaijaraklibase. Paka miyam adugi wahaisingdo taraga mabukningda khalai. Kayada phatkijibanu yengune. Aibu kayam phatraduna hatlo kain. Aina ngasi sihawdaba thoklabadi. Nakhoi amada aina lemna tharai. Loyumba manakta lairamba sagolan mi amadagi sagol lauduna paka sanabu tanaba amuk haurai. Paka ure mayambungna mabu tanaraklibado. Paka sana sordu chaning chamang taadana honba haurai. Paka mathanta. Aibu lale haihobunu pharadra. Soidana siba tare. Paka sana wakal ani suna khanba nang haude. Loyumba sauna dolai adugi mangda thachilai. Loyumba sauna. Ngasidi nangi numit surabani. Aduk thamoi pikpa. Aigi hik inaw magna. Paka sana jenpham leiroi khanduna dolai dagi chongthaduna makhulona duna haizarai. Yambo nanaw lankri. Nanaw no wakal thenbadagi pumnamak asi thokibani. Ngasima haujingma sana tangbalase yambong da sinajaragi. Nanaw gi thawai tadi kanbi. Yambong nanaw yamna lankri. Yambong gi khongpaiduna haizari. Paka sana sorok lamjang miyam mamang aduda masagi pham masagi ikai khumnaba tungoina duna loyumbagi makhong konduna changjarai loyumba sauna. Kari gi ngakpiba. Mibu aduk tamthina ot naiduna hatuklaga lale hairaga aduk yagadra. Aigi thamoida chakliba mairi ase nang lale ngakpiyu haiba wahai aduna muthatpa ngamgadoribra. Nangbu hek pokpiba ima phauba minungsi machet ama phauba pokpa ngamdana. Imagi thawaibusu nangna laukiba. Nangbu hingduna lairubagi kari kane. Lao nangi natik thokpadandi aina soidana pigani. Asi hairaga paka sanabu loyumbana tongliba sagol makhong aduda punsinba haurai. Paka kaptuna. Nate yambong nanaw lankri. Nanaw bo mukta ngakpiyu. Aina wakal thenkibana afafata karimata khanthaba ngamhautre. Ngaihaki nungaiba pamluba. Karam chawba mihau chawba aduna karimata ai khanglutre. Loyumba hairibadu tade. Paka sanabu phaduna namduna pusinaba honarai. Paka masu angamba makai hotnaduna pundanaba hotnaribani. Loyumba paka sanagi mangak samadu paiduna upul marak aduda namsinduna hairai. Aduk phattaba nangdi mi marakta hingadaba nate. Aina hairibasini. Nangi jenpham amata laiga. Nasagi napabadu koknanaba aina hairibase nang yaw. Nasana nasagi naral yadaba thoklabadi. Hayeng siraba matam aduda lairai paktasu nangbu amuk otlagani. Lao nangi natik thokbadandi ado phangjaru lao. Loyumba paka sanabu namdana sagol aduda punsinduna lambi sorok aduda chingduna kangla sanathong tamna purai. Awuba ayengba mayamna kalak penna sone. Masagi maralgi matung inna masana phangjabani masinasu watli haina sone. Nongyai khoina yausalakpada loyumba khoide leiramdre. Nongyai selungbada. Selungba manaw ibungodi kadomda chatkre. Manaw paka sanabu sagol sabal laktuna sanathong yongna jingduna pukre. Nongyai nungsa thina. Kari matawna tawribasidi. Yaurakpaga uthokpanida. Paka sana nangna tawrumliba asibo. Manaw yaimagi makhutta soidana siragani. Phare. Mana tawbana mana phangjabani. Karidi upai lai. Selungba tolenbu mikhup aduda ningsinglaktuna. Atai lai. Ipu tolendi pawase karimata khanglamkhira. Aikhoi sana konung tamna chatlasi. Selungba dolairen mayam aduda hairai. Dolairen sing dolai thongna naba thawrang taw. Selungba sananu da onsinduna. Mazai bema dolai da lengkhatpiu. Lamsang lakpagiga awa huizok mayam amalang namlagani. Selungba aibu Selungba makha tana mazai bema karimata khanbirugano. Haujikti ibema aikhoi khwai mayamna ikai khumna phamthoi madugi sumba thakta. Ibemasu leibak amagi ningthaugi maja ibemani karimata chingnabigano. Horen konung yauraga karino haibada gyan tana sanarasi. Haujikidi konung hana amukta yaurukisi. Nongyai su phaizalai. Mazai bema lengkhatpiu. Yaurakpaga thokliba mayam asida ingaw ngawram lagani. Mana tawbana mana phangba haibaduni.
Sananu mayam aduna haijalakpa aduda minauga oire thokliba irang adu maduda makha amuk tadana dolai tongkhatuna mayam aduna thaugal tawduna sana konung tamlai. Loyumba paka sanabu kangla utra mamang aduda laktana langsilai. Aduk phattaba nangdi lamdam asigi phattaba pumbu puduna mayamgi usin sinduna sijakho. Paka sana sangkraba lamsang adu nungjeng marak aduda chingduna puraga lakpana masa pumba ihingna hingsari. Paka sana wabana wa ama pawba haiba ngamjadre. Loyumba mamit iraje lai. Asuk kuiba matam ase iramdam lam nungsi asitabu yaurabadi haiduna wana lelakhibani. Mitop maknasu nattaba nang makna asuk tamthiraba thabak ase tawba nangdi sijakhibana saruk chama hena phai. Asi hairaga loyumbagi thangsang adu haigalai. Salungba tawribadu uraduna sagol thaktagi laurai. Manau ibungo amukta ngaibikho. Loyumba leithorakpada selungba laklibadu uraduna leptuna lai selungba kumtharakduna. Manau ibungo manungda ipu leiramkhigani matam kuirabani ipubu phajin punsinduna thamlakhiba ase hinglingai matam asida ipugi mafamda lale haiba wahai amakhakta haihalamkisi. Loyumba paka sanabu mafi purit adu paisinduna soro soro chingduna kaisum samtanda pushilai. Tolen ure loyumbana ina masa pumtai tayaba paka sanabu chingduna pusilaklibadu. Tolen ngakpana kham thengkri. Tolen loyumbabu ubada sensilai. Kaisum sang manung adudagi makhut thinthoraktuna. Ipugi haima. Loyumba tolen gi phibam soklaba saktam adu urubada thamoy adu thingbangam da mamitagi mapi sintharai. Ipugi haima. Karino isuna tawraklibasi. Asuk kuiba matam ase isu kadaida leirubage. Loyumba tolen da kaptuna. Ipu nasulai. Nasu kadaida su chatlaroi. Tolen masu kablai. Ipugi wangol nangi loyumba laen he. Ipu mabu halakhiroidra haina tattana hangkhibado ngasidi laklaba kana sida isudi mabu unaba phangdre ko. Ibe masija nachanupa yaima laen he. Nakhoi kana amata yaima lae haibasibu udrabaro. Nahan makai adu wana ngairamlaga. Karigino ngasi lagliba matam asida nakhoi amata thoraktibasibu karigino. Kadai yaima isuna kadaida lehore. Nangi wangol na isubu wana ngaijarambani. Loyumba tarakliba mapi adu thauna laina taithoi. Loyumba manakta chaina khangduna tariba paka sanabu amu chingkhatuna. Hayo ipu da lale hayo. Nangna ifamda haiba adugumna ipugi makhong konduna haijam. Paka sana makhut ani lonaduna. Nasuna wakal thenkhibana pumdumag ase thokibani. Nasubo mukta ngakpi. Paka sana makha amukta na wa haiba ngamde. Loyumba paka sanabu sana tangbal nakta pushinki. Salungba tolen bu so lauruduna kaisum sangdagi puthorai. Tolen ahan matamgo oire matam kuina chada thaktana leiruba aduna makhong phawba kanna thangba thokthre. Loyumba paka sanabu sana tangbal thak aduda laktana amuk langsilai. Loyumba sauna phamu khubam asigidamakta natra nangna sahing chaba sa onkibado kaisu leitaba khubam asigidamakta miyoiba amana tawpham thoktaba aduktam thiraba thabak adu karigi tawri hayo nang khubam ase kyam pamge sibada su puba yararoidaba masigidamakta nangna na thamoy aduk pikpa. Asi hairaga loyumba paka sanabu mafam marang khangdana net pakawba horai. Paka sana wahai ama phawba haiba thokidre. Masado sana tangbal mang aduda utup tabagumna taduna laikri. Loyumba masina su pendri. Loyumba sauna yepliba thang adu satoktuna. Kuba masigidamak nangna miyoy kayabu manghankiba adugumna. Kuba masigidamak nangsu nathway adu mangu. Asi hairaga loyumba thang adu wangna haigalai. Tolen phingna soire soire yaima. Sana tangbal mangda adumna tawhaidi. Sana khubam ase ibudo pakhang mamagi phambak ni hainaribani. Irik ama phawba taphadi. Chalo nangna tawningliba ado konung asigi wangbada apamba ado pangthok. Sana konung asidadi kana amata asumna tawhaidi. Mina tawbadi tawsan. Aikoina khoidi phattaba haibase tawgumsi.
Loyumba makha amuk taramdana pakasanabu chingduna adum puthokhi. Sorok lamjaugi nungthak aduda chingduna puba yaba puraklaba matungda pakasana thawai adu thagadawrabani. Sana konung miyam pumba machin mamai khumduna leptuna yengnaduna lay. Karidi upai lay mana tawbana mana phangjabani. Kana amatta kariso hainade Loyumba na tawribadu yengduna adum lay. Loyumba Kangla utra mamang aduda khinduna layriba kangla adugi makhong manak aduda amuksu laktana langsilai. Loyumba sauna mafam sida natra nangna aigi ichabu haidattuna hatkani haikibado ichagi dama mapa ai lay haibasi karigi khangde aduk phattaba nangdi mikup ama phawba panduna thamningde ase hairaga Pakasanagi mangak samadu matup taba utra mamang aduda kakhi khangbra masina aigi thamoy se pelu haiba yara Sananu tawribadu uraga khanghaudana ahoba khonjela malaurai Loyumba Sananubu yengthoklubada mamai adu khumjinduna leirami Loyumba nongyaida nongyai mabu pusinduna thuna changkho nongyai Sananuda ibema manungda changlasi Sananu mamit adu Loyumbada adu magyengduna changki ngaihak aduda kangla utra mamang aduda mina pik thanki lairiba mayam adu amata oiba khonjelda laurai Halo Mada halaga aikoina santi leine hingadabani miyam pumba ot leiduna thamkiba se kuiraklabani lairiba mayam adu leibak amagi ningthauna leikidaba adugi nungsasor ama phawba honakhide magi thamoida leiriba pendaba achakpa pumba nimthakibagumna phawnarakli Loyumba haujiksu sauba handri thamoy adu ingthadri Loyumba manakta leiriba selungbada amuksu hairai Selungba kadai nongdrensu mangak samadu laktuna chinglo sana leibak asida phattaba makhoigumba kanamta leiba yarai Loyumba aina tumna hatkani saram chachatpa makhoidi aina tumna hatkani Selungba thinthaba taude numit asini manasu khaurangna ngairakliba Selungba thuna changkiduna nongdrenbu thiba haurai nongdren phana thiraba phawba leitaba aduda Selungba konung adugi mayamda hanglai nongdren kadomda leikhi Selungba nanaidi khangzadi ngasai moirangdagi halaklaga adum mangkhrabani mahakti kari phai nangna kayam kuina lotpagi haibadu yengba tare kana Selungba aigi khuttagi kadai phawba chenbagamage haibadu yengena Selungba konungdu koina chatuna thiba yaba thire nongdren nongpok pangna leiriba lai nongsabagi khubam aduda khuru khuda kunduna ipai bungo nachagi thawai sidati kanbiu nacha sigumba phattaba thabak ase amuk hana tawjarara ipa nangna nachabu amuk thadi kubi nongdren laisangdu koina chatuna khurumli Selungbana lauduna lai hai nongdren miki thi pangdaba thora ula narin leirabadi ngai hakki mamangdani nangna thauna aduk leina leplamba aduga karigi narak mungsongdo lotuna lei thora ula Nongdren laurakliba adu Selungmani haiba khangi Nongdren pakhatna kamdoni sidi swayo silakla mali aigi numi suraba ngasi Ishori bungo nachabu amuktadi kanbiu kaidobagi Selungbagi khonjel adu asum naksilai Nongdren mathanta ai chelhobana phagani swai matang asi yoraklabadi laina kaidobdoiba aduga laina mikal haibsu itakhi ai chelhorake Nongdren phaijomadu takhatuna chenthorai Selungbana uri Nongdren mangda chenkriba adu Selungba sauna he miki thi pangdaba chenganu nangna phana chenduna su nangbu hingna thamgani haibadu di khangan asi hairaga Selungba Nongdren bu tanaki Nongdren na sumtanara ine aiti kamdongni Nongdren masu pangal thongna puthokthuna chele haibagi wani Selungba mangondagi kayam yamnabu helugani Selungba Nongdren bu tanaduna Nongdren di mangak samayagi purit ado supai paisinduna laktana chingkhali Nongdren pakhatna Selungba ai bongdo thadopi thawai asidati kanbi ai lankre
ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯌꯥꯎꯖꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯖꯗꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯖꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯛꯅꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯌꯥꯖꯗꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯁꯦꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥ ꯅꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯆꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯍꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯍꯩꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨ ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯏꯄꯨ ꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯅꯤꯡꯏ ꯅꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯄꯨ ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯪꯂꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯪꯂꯩ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯍꯩꯗꯦ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯅꯨꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯪꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯕꯨ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯪꯂꯥ ꯎꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯈꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯁꯨ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯟꯖꯦꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯛꯊ ꯀꯥꯏꯊꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯎꯔꯛꯏ ꯁꯟꯖꯦꯟꯊꯣꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯇꯦꯛꯊꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣꯀꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯁꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯔꯔꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯪꯕు ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯆꯥꯏꯔꯒ
Sagol samu tongduna nangbu lawba laklaki. Nushithapi nangi loyumba se nangbu uningba nang ngauri. Loyumba kuru kudak kunduna mamai adu kanjinduna hiki kapki. Loyumba ngahak leiraga. Nate, aigi sanana aibu thadukduna kadai desu chakkiba yaro. Aibu soiduna ngai ma chatkiba yaro. Nushithapi ai lae. Loyumba wangol sanagi mayum tamna amuk chenki. Loyumba angom ningthaugi kana leizadraba mirang thuraba yumjaw adugi oi thangba sangoi aduda wangol mana saramba angombina saramba fisakol aduda mirang thuduna leiriba kana changbidabagi leirang na lukta duna mapu pandana leiriba akoibagi fibam aduna hena thamoi kairai. Loyumba thongjaw adu hangdokduna changai ure wangol sana magi ka aduda wangol sana magi urairom machugi phanekna machu adu isi sidaduna yanduna leiramba. Loyumba thamoigi mapau puriba mitu anidagi sintharakliba pirangna leimai thakta tariba. Loyumba kapli sana kainu nanga torumlisu nangbu kadaida leibagi karigi yumsida leiramdabana aibu karigi ngaidabana aibu thadokduna nangbu mapam kaidasu chatloi haikibadaini ai nang yaudana hingba ngamoi nushithoibi asuk nungsibi nangbu karamna thadokpa ngamgani ai yam wai sana nangbu amuktadi halakku ai halai aina nangbu lawba laklabane. Wangol sanagi phamung nakanda senu magi phamung tharibado mu urai. Loyumba makha tana senu aibu nangonda wangol sibu sinaramba natro kariginu nakoina aibu halakpa ngairamjiba senu aigi wangol aigi sanabiyo ai idom hingba ngamoy senu. Loyumba nonthaduna kaplai wangol sana magi phamung kachin oirapna Loyumba mana chatlamnaida piramba wakchingi gulab adu taaduna leibadu urai. Loyumba changsinduna akangba nachomadu khunkatli akangba gulab adu upul waiful taiduna mirang thuduna leirami. Selungba masu Loyumba gi manakta changrai. Loyumba selungba da amu yengo selungba aigi sanada aina chatlamdagi mikupta piramba gulab sibu yengduna aibu lakpa ngairamu hairambani aduga karigino mana aibu lakpa ngairamjibase yengo gulab se mapu leita leimai thaksida daduna leiramlibase. Selungba nakhoi amattana mabu kanba ngamhaudraba karigino aigi nushithobi yaudana ai hingba ngamoi selungba nang mabu amukta thiduna aigi ifamda sinawo selungba. Loyumba gulab adu konduna leimai thak aduda phamthaki. Selungba tawpham khangda kaptuna lepli selungba mitki piga loinana hairai ibema wangol sana nangbu manaw ibungugi mataw sibu yengba ngamlibra nongmata awaba sakpham utkidabani ichaldi aibu ubu khudingi nangi Loyumba lakhiroidra mabu amukta kawbira u wangol sana na ngaiduna leihori haibadai nangi Loyumba laklaba kana sida nang karigi tumina leiri. Loyumba selungba da amuksu hairai nate selungba sana chakrabadi aigi ichadi kanana nakon bigani mama leitaba macha haibadu tarani aigi sana chakkiba yara nushithobi aibu karamne hingu haibano. Loyumba makha taba ngamde phana nupa oiduna soma khangbagi pangal leisilakthre. Loyumba ngaihak amuk leiraga selungba lao aigi wangol kadaida lai ai lai habase ma khangam khirui magi manate chasila selungba. Loyumba sumang tamna amuk chenthoki sumang aduda tolen mukta nongyai mayam ama leptuna leirami. Loyumba tolen gi makhongda tuduna tuipu wangol sanana thanamliba gulabse aina kabo chalamdai da sinaramba gulab aduni gulabse khakta leirami aigi sanabudi leiramje hayoipu aigi sana kadai da lege aigi nushithobi mana ai lai habise khangam khiroi ipu ai magi manaktam da chatki magi leifam aingonda haibiyo ipu. Tolen khumpham khangda mamaidu ururu leiduna khangi. Loyumba amuksu haibiyo ipu ma kaida leibagi aigi sanana ibu ngairamgani ma ibu halakpa ngairamge ai halakpaga mabu lawu lao haibani.
Tolen kaptuna ipugi yaima ipubu kari haina khummo haibana khumba ngamlaroidaba wahangsing ado aingonda amuk hanglanu ni nangba nate ipu magi leifam adutadi nasuda takpiyu kaidobage ai mabu uningbana ngawri Tolen makha amuk taramdana mayam adugi mang thangduna chatki sanjen thongdugi nakan oirapna Tolen mapala duda ibema siza senu wangol sana makhoi ahumgi leiron chanpham madu leirami Tolen loyumbada hairai yengo masina nama sizagin mayai thangba asina wangol sanagin aduga amasina senugin loyumba mama ibema gi leiron chanpham adomda kanna chensinduna kappa haurai ima nachai ai mahalai ima na karigi mafam asida kana leijadabagumna leibino ima nacha halai sana konungda chalase aigi tampak yumda ayamu kumlaroi ima na sana konungda leite tampak yumda lei haina ngangbudo amuktadi ngangkhoba ima karigino nakhoi mayamna ibu ngairamdribasibo amata sunatan nakhoi loinamangna ibu thadokduna chatkriba karigino aibu langam piral paiduna halakpa ngairamgani aibu lakpa ngairamgani hairaga nakhoi amatana ibu ngairamdriba karigino nakhoi yam patte ima leiriba mayamdo phana nupa oi haiduna su loyumba magi matauda mitki pi khangba ngamnaraktre Tolen sizagi mungpham aduda yengduna siza nachai ai mahalaklen he nangi kana leite haina wajakhibado ngasidagi di koklagani nacha halaklaba kana sida nangna karigi tuminna leiri ipugi wangol sana nang suloyumba bu lakhiroidra haina tattana hangjakhibani mi phattaduna yumsengba phawba nanghandana thanthokpikhibani nongmata isuna nangbu kaudana sonjakhibani loyumba wangol sanagi mungpham thak aduda mamai upsinduna sana nangbu muktadi khomagaba nang aibu sauribro nang thanamduna ai chatkhi haina aibu warobro se sauranu nungsi thebi sana konungda chatuna nangbu lebak asigi mabi masija waihange nangbu mayamna sija haina kawbudo yamna pami haibadaini hawgolo sija aigi nungsi thebi nang sauranu Tolen loyumbagi matau yengba ngamlaktre ipugi haima hawgolo konung kana batausi isugi laibakta asumna thoo haina taibang semba mapuna semduna thamkhrabani aikhoi pumnamak nongmadi makhoina chatliba lambi asida loina chatkigadaba ngaktani pumnamak hawkhre kauthokpa tamduna tungi punsigi hingba tabani karigi kauthokpa aina aigi sana kauthokpa ngamoi ai mabu kauthokpa ngamoi aipu mana aibu soidana waroromgani kabo khongchat ada mana aibu yamna chatlaningkhidabani aina mabu hatpaga chap manarabani ipu asukhiba thabum tara ado ma kayam waramgani nongmata aina magi awaba ukhidrabani ai mabu kauthokpa ngamoye se hawgolose isuna tawningba apamba khuding loina taw ipu karisu thing adubu laibak praja miyam asisu kuirabani mi phatta mana ot naiduna thamlakliba mayamse yamna wanaraklabani nangna amukta tasin khomjilu lao hannaba tawrasi Tolen loyumba bu namduna puraga sana konung tamlakle mayam adusu loyumbagi matung loina inaki selungba madi lepli haujiksu khongpham ama phawba hongtokta senu magini haina kanglei yumthong khudingna mitki pi tabinaba kana lekhide mabudi pumnamakna kauthokli adubu selungba magi thamoidadi pumnamaktagi kana leijadrabi wana nangna pikna lenjarakpi mana pumnamaktagi punghen hele selungba mittagi pisu sinthaba leptri selungba senugi mongpham aduda yengduna hairai senu nungai ingna potharuko asukuiba matam ase mapu magi sebada wajaraklabini kanglei kanana nangbu singthana bidrabasu selungba aigi thamoidadi pumnamaktagi nangna pumhen hele taibang kanana hainariba mathang mabuk haibaduna leiramlabadi nang ai nungsi waithungnasiko nongmatasu asawbugi saktam utkidabani aitana adu kalak khambanjabagi nangtabu waraujakhibani nangtabu sawkhibani pisak piklingaidagi haw
Mapu magi da khanduna kathokduna laklaba punsi ado ngasisu mapu magi tungi adumak chatki. Nangini haiba aina karisu tawba ngamde. Adu nakhoi khudingmaki manau ibungo mana laman khumliba asina apenba oyo. Aibu ngairamu sen nongmadi soidana ai nangi nanakta lakhigani. Aibu ngairamu seno. Selungba masu thamoida naha makai phumduna leiramba awaba pumba ngasidi amata khakta loina haidok chatuna thamoi pena kapcharei. Selungba matana senajakibani matam pumbada selungba kapayaba kaplaba matungda mathanta sanakonung tamna lai. Kanglei yumthong khuding sanakonung adu pik thalami. Loyumba hoinai haiduna tuminna changduna laiki. Tolen loyumba gi manakta changlaktuna yaima mayam se nang bungai karigumba wafam kharadi amukta hairaru law. Loyumba masadu chokthabana wa ama phawa ngangningtrabani adubu tawdaba yadraba mathau ama oina loyumba chokthana thoglai. Mayam tilliba mafam aduda leptuna khonjel wangna hairai. Kanglei praja pumnama karimata waruragan tapthabiyu ingthabiyu mana tawbana mana phangba haibaduni. Haujikti aisu laklabani. Kanglei kana amata awa huizong langlarai. Pumnamak aina phananaba singan. Adubu ngasidi aisu lamsang lakpa oibana isasi yamna chokthai. Mayamsu yumda hanbiduna pothabiru. Hayeng nong ngalaga mayam punduna karina phagadabano haibado khanaminarasi. Mayamdusu hairibadu yaduna magi mayumda tumin chatnakri. Loyumba hoimai hairamdana kaada muchangduna laikri. Sananu madi ingaw ngawi. Tunglabaga tawriba thokliba sipumba khalubada sananu mabukningda mathanda khanjarei. Karina tawriba sibo. Aina matam amada pamjana sonjakiba sana leipak kangleipak haiba sibu masi. Ningthou khubamgidama mama macha machil manau hatnaraba asigumba thamoi asina aibu nungsiba phawkhigadra. Ima ipana haiba inta kabo miyam tungoina duna thamoi magi apamba nungshibaduna lamjing oiduna thunglaraba. Aigi wakhal asibu aranba oiragadra. Ai mafam asida mikup phana leiba kisilap. Sananu tawpam khangda mitop miran marak aduda kana leijadrabi amagumna matu ipon pona lebli. Kabodagi lakminaba kanasu sananu mabu ukidre. Magi thokpa thaiduna chatnaki. Loyumba masu wakhalgi awabana sananu mabu kauthokre. Sananu wakhaldu pothapam khanglakte mawon khanjarai. Kanglei miyamna mabu munna yengliba tawriba mayam asida masado ngahak phawba leitapam khangsadre. Mara leiraba misak amagumna sananu kablai. Ima babu yokchabi nachadi ima ipana khoi mayamna haiba indabi oirubana nachadi maisa langledo. Kabolamdam aduda isa sagan panduna lakningde. Sananu mana khalamba pumba tayona duna leiramle. Haujik khaktada kabolamdam nungshiraktuna tengthaba hauragli. Wakhal theliko nupi makhoigi wakhalsi. Nongyai tolen amadi selungbada wari pumba lirai ahumadu sananu gi manakta changai. Nongyai sananu da mazai bema ipuse konungasigi aikhoi khai mayambu lamjing lamtaktuna leiriba mitna ubai sorgumlabani. Khudingbag ase ipu magi makhada leiduna aikhoina tawjabani. Sananu tolen da khurumlai. Tolen sananu bu nanthabiduna nungshida isudi isu mai pakpada oi. Ipu isugi wari pumba loina tari. Isu leiramdrabadi lamdam ase sangsara sidagi mutlamgadawribani. Mifatta makhoigi makhutta. Isugi mapana ngasidi sitharuraba kangleipak amuk nongna mayol chonghallari. Isudi malem asida atangbi. Tungi punsida afaba ngakta oiba oirasan. Lao magi manakta changrasi. Ngasi haiba numit asidagi isusu konung asigi achangba misak oiduna kangleipak asida thunglagadabani. Imungda ningthina wari sarurasi. Tolena mang thangduna loyumbagi manakta mayamdu changrai. Loyumba tangja luthaduna wakhal lisang tha thamoigi achikpa thiduna leirami. Tolen loyumbada tapna ipugi yaima. Loyumba mitkipi adu taithoktuna losinnaba laknaduna. Ipu
Loyumba hojik khaktada Sananuna mangda leplamba asida Sananuba ningsinglai. Tolen Loyumba da makha tarai. Yeng mangda lepliba se lamdam masigi khwaidagi maru oiraba misak ama haibada oiraba. Ngasi haiba numit asidagi isugi anauba punsi ama haunanaba tawrasi. Chumi haukiba pumba kauthokpa haibadudi yaroi. Adubu khalluduna kaidawruni. Isu Sananu sibu lawshinbi. Loyumba sauna phuk hawgalai. Loyumba Sananu da khana yengduna hairai. Ai ngamoi. Aigi thamoy asina mabu lawshinba ngamda. Aigi wangol khaktagi oigani. Aduga amana. Ma ai wafam adu yanaduna lakiba nate. Ai mabu lawshinba ngamda. Mana Sanako nung asida mapunchi chuppa laibagi ayabadi aina pigani. Adubu aigi thamoygi lai asibudi lansilakpa thoklabadi. Aina mabu so hatkani. Ai kanamta nushiba ngamlai. Asi hairaga Loyumba sauna thoki. Mayamdo Loyumba da yengduna laihawi.